Tes. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Subuk man kam si i bas gedung gereja enda, bage pe kam si ngikuti ibadah live streamingta enda i bas inganndu masing-masing. Bage pe man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kam erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerahenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo wari Minggu, tanggal 12 Desember 2021. Mari siperdiateken lembar momonta, sebab labo kerina enda iogeken kami. Kerna laporen kebaktin si deban banci siperdiateken i bas lembar momonta. Bage pe nomor 4, kerna persembahen, enggo ialoken runggun gereja persembahen pengataken bujur man Tuhan enda lit dua gelar, bage pe bagian B enggo ialoken persembahen bagin perpuluhen i bas kebaktin minggu si lepas, enda lit 13 gelar. Kerna persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen bagin perpuluhen, bujur sikataken man senina dingen turangta enda, ertoto kita, Dibata tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, usaha keluarga ras kegeluhenna. Bahan ogen renungen keluarga banci siperdiateken, bage pe kerna bahan kebaktin mingguta, minggu si reh tanggal 19, berbahasa Indonesia. Nomor 7, kerna persembahan pengakuan iman, jumlah total pengakuan iman seh tanggal 11 Desember enda banci sinen i bas lembar momonta, bage pe kerna ulih persembahan kerja rani i bas tahun 2021 enda banci sinen i bas lembar momonta, termasuk kerna paria Natal tingkat runggunta si terdeher enda e mekap Natal Permata i bas wari Jumat tanggal 17 Desember 2021 enda. Bage pe kerna keterkaitan Natal enda lit ketetapen runggun banci siperdiateken. Kerna Natal keluarga ras tutup buka tahun, pelaksanaanna enda i jabuta masing-masing, maka man banta masing-masing banci sipindo ku runggun gereja kopian liturgi Natal raduken liturgi tutup buka tahun enda guna siperbanyak masing-masing. Nomor 14, kerna aksi penanaman kayu enda ilakoken i Klasis Medan Deli Tua, ilakoken i bas wari Rabu tanggal 15 Desember 2021, sekaligus mbagiken bibit kayu ras bibit buah-buahan. Enda utusen runggunta dua kalak kari hadir ku jah. Bage pe nomor 15, kerna momo pertama peridin kitik ras momo pertama peridin kitik. Peridin anak kitik enda ilakoken i bas ibadah Natal tanggal 25 Desember 2021. Ibadah ibenaken pukul 9 WIB live streaming. Ise ateta perpulungen si naruhken anakta i bas lakon peridin si badia enda gelah mindo formulir pendaptaren man runggun gereja. Pengembalan khusus ikenaken man kekelengenta Elfrida Beru Tarigan, anggotata i PJJ Epesus, kerna ngaloken pasu-pasu perjabun i bas gereja i luar PGI. 17, erlajar ngawan khusus, senina dingen turangta si tergelar Dinton Ginting i bas pengembalan khusus. Ilakoken me man bana erlajar ngawan khusus arah agama si deban nari ku GBKP Runggun Simpang Marindal. Senina dingen turangta enda masuk i bas PJJ Laodikia. Berita diakoni, berita si sakit, sada, Nande John Mirsal Tarigan, PJJ Epesus, irawat i rumah. Nande Coki Tarigan, PJJ Pergamon, irawat i rumah. Nande Sri Riahna Kaban, PJJ Tiatira, irawat i rumah. Sibaba i bas pertoton, gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan, bage pe pedas sehat. 19, sekali enda ibahan kolekte ekstra guna nampati pelayanen pandita minggu si reh guna kas PI. Si berulang tahun, perpulungen si berulang tahun ketubuhen i bas tanggal 6 seh 12 Desember enda lit tersena i bas lembar momonta 10 gelar. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun, subuk si bas lembar momo, bage pe si langa i bas momonta. Kerna laporen keuangen runggun, enda banci sinen i bas lembar momonta. Bagenda me kerna momo minggu si seh man banta i bas wari enda. Bujur. Kata penaruh, i bas minggu enda, si bengketi me minggu Advent si peteluken. I ja kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si maba kedamen ras si jadi penembus man banta manusia. I bas minggu Advent enda pe iajuk kita gelah banci nikapken dirita guna ngalo-ngalo Raja si Mbelin e, e me ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus. Kita arus ncidahken persikapenta, subuk arah perukuren, pengerana ras perbahanenta i bas kegeluhenta. Jadi i bas minggu enda, kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Jesus Kristus. Iundang kami gelah radu ras kita kerina tedis. Rende kita arah ende-endenta 113 ayat 1 ras 2. Votum salam. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu pengarapenta, i bas gelar Yesus Kristus si jadi penampat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpegegehi kita guna nikapken dalan man Tuhan. Perkuah ate ras damai i bas Dibata Bapa nari, i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Nina Yesus, "Ketuahen kalak si nggejap maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata, sabap man bana me Kinirajan Surga." Matius 5 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 121 ayat 1 ras 5. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata dem alu kemulian i belang-belang doni enda. Terpujilah Tuhan i belang-belang doni enda. Dibata si erkuasa nandangi kerina si lit i bas doni enda, Dibata si engkuasai doni kerina. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken igejap kami maka Kam kap Dibata si erkuasa nandangi doni enda ras isina kerina. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. PadanNdu kap jadi gelemen man geluh kami. Kam kap Dibata si man pujin dingen si isembah i bas kegeluhen kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 171. Bapak Ibu musik, song leader. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Ibereken paksa man banta kentisik guna rukur kerna perukuren ras perbahanenta sedekah enda, i bas la kita ersikap, la kita megenggeng, dingen la kita saber guna nimai kerehen Dibata. Paksa teneng sibenaken. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba damai ras keselamaten man manusia. Kai dage si enggo sibahan i bas ngalo-ngalo kerehen Dibata e? O Tuhan si maba damai ku bas doni enda, ngaku kami maka kurang kami ersikap i bas ngalo-ngalo kerehenNdu e. Rusur kal kami la ngasup ngergaken kerehenNdu si maba damai dingen keselamaten man kami. La kami nikapken pusuh peraten kami dingen mekarus kami i bas ngalo-ngalo Kam. Ngaku kami, erkite-kiteken ngayak-ngayaki keriahen doni enda, piah dungna tading keriahen si ibabanNdu man kami. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ras kita rende, 190 ibabai musik. Perpulungen bangsa, pindo kami telah tedis, Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Dibata dem i bas Ia kekelengen, si tetap iberekenNa man banta manusia. Aminna pe kita la ersikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Ia, nina, "Dage, o senina-seninangku, saberlah kam ngayak reh Tuhan. Nehenlah sekalak perjuma, kuga ia saber nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Saber ia namai udan si reh nandangi merdang ras udan si reh kenca rumpah page. Kam pe arus saber, tetap min kam erpengarapen, sabap wari keriahen Tuhan seh me." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padan Dibata, e maka sipuji Ia alu kita ngendeken 449 ibabai song leader ras musik. Uga ndia perbahanen latih kula ukur dek, ikebene pengarapen, ikut i lumah berde. Erlebuh aku man Tuhan, tundasken perbebene. Jenaka ukurku salah, Tuhan penampatku e. Perpulungen enggo banci kundul. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Lukas 3 ayat 7 seh 12. Lukas 3 ayat 7 seh 12 enda iogeken secara tunggal, kami ngogekenca, kam kerina perpulungen guna ndengkehkenca. Bagenda katana, "Nterem jelma reh ndahi Johanes, gelah iperidikenna, e maka nina man kalak ndai, 'O kalak jahat, ise ngatakenca man bandu maka banci kam pulah i bas ukumen Dibata si reh pagi? Cidahkenlah, arah perbahanenndu tandana kam enggo jera i bas dosa nari. Ola nindu i bas ukurndu, 'Abraham kap nini kami.' Kukataken man bandu, maka Dibata ngasup nge njadiken batu-batu enda jadi kesusuren Abraham. Kapak enggo sikap guna nabah batang kayu. Kerina batang kayu si la mehuli buahna itabah, janah iambekken ku bas api." Nungkun kalak e man bana nina, "Kai dage si arus ibahan kami?" Erjabap si Johanes, "Ise lit dua bajuna, arus iberekenna sada man kalak si la lit bajuna. Bage pe ise si la lit nakanna, arus ibagikenna." Reh pe ku je kalak pengalo cuke, atena gelah iperidiken, jenari nungkun ia man Johanes nina, "O Guru, kai arus ibahan kami?" Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, tole kami pesikap diri kami kerina lako ngalo-ngalo kerehen AnakNdu si Tonggal, Tuhan Yesus si peduaken i bas kegeluhen kami. Janah pe bujur Bapa ikataken kami i bas kiniulinndu si tetap iberekenndu man kami. Enggo pepulungndu kami kerina anak-anakndu i bas rumahndu si badia, lako ersembah ku Kam, ngaloken kataNdu, bage pe kerina perpulungenndu si ngelakoken kebaktian secara live streaming i bas jabuna masing-masing. Ersada kami kerina. E maka Tuhan, ngeranalah Kam. Pake kemahenNdu nehkenca, pasu-pasu kerina kami si ngalokenca. Gelah kataNdu enda banci ialoken dingen ilakoken kami i bas geluh kami. Sebab Tuhan Yesus, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Zepania 3 ayat 14 seh 20 jadi renungen man banta kerina. Bagenda kata Dibata. Rende dingen ersurak meriahlah, o kalak Israel! Meriahlah alu bulat ukurndu, o Jerusalem! Tuhan enggo ndungi ukumenndu. Enggo ipelawesNa kerina musuh-musuhndu. Tuhan, Raja Israel, ras kam kap, genduari lanai perlu kam mbiar. Paksa si man cakapna mela, Kusalihken jadi kehamatenna, dingen kerina doni mujiken ia. Paksana enggo reh, bangsandu si merap Kutaruhken mulih, Kubahan kam terberita i belang-belang doni, janah senang ka akapndu mulihi, bage nina Tuhan. Seh jenda me kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Salom man banta kerina. Tema i bas Minggu Advent si peteluken enda, e me Ia reh mereken kemenangen. Ia reh mereken kemenangen. Senina dingen turang, Nabi Zepania, ia e me kap kesusuren raja ras sebagai kerabat i bas Raja Josia si memerintah asum si e. Tapi e la erbahanca menjadi halangen man bana guna menyuarakan tentang kemerosotan rohani si terjadi asum si e. Amin pe ia i bas keluarga raja, tapi ia la segan, ia la ia menjadi penghalang guna menyuarakan keadaan yang terjadi asum e. Raja sebelum Josia enda e me Manasye ras Amon, enggo erbahanca bangsa Yehuda ndabuh ku bas penembahen berhala. Jadi, asum kalak enda jadi raja, kerina bangsa Yehuda ntah pe bangsa Israel enggo bengket ku bas penembahen berhala-berhala. Lanai ia ersembah man Tuhan. I jenda me Nabi Zepania mpersingeti pejabat, imam, pemimpin, hakim, ia harus ertanggung jawab i bas situasi keberadaan bangsa Yehuda enda si enggo ndauh ras Tuhan. E maka kenca si e reh Yosia, Josia selaku raja, em erbahan reformasi keagamaan asum si e. Jadi Josia mereformasi semua bentuk-bentuk penyembahan, ya, si menyembah kepada berhala-berhala kerina iradasken, isontarken, gelahna kerina bangsa Yehuda ersembah mulihken kempak Tuhan. Tapi senina ras turang perpulungen Tuhan, kai si nibahan Josia enda i bas ngelakoken reformasi Keagamaan enda hanya sebatas perubahan kulitna saja, luarna saja. La sepenuhnya mengobah hati bangsa Jehuda. Nabi Zepania menubuatken maka reh me wari Tuhan. E me kap penghukumen Tuhan si la hanya man bangsana, tapi pe penghukumen Tuhan man kerina bangsa. Reh me Tuhan, ya, itu adalah tugas memang nabi, nabi bernubuat. Ya, adi la bangsa Yehuda sebagai bangsa Tuhan metanoia, bertobat, jera, nadingken kegeluhen keagamaan si la payo, la ngelakoken reformasi si nibahan Josia, la hanya bangsa Israel si iukum Tuhan, tapi kerina bangsa-bangsa si lit enda pe dat penghukumen i bas Tuhan. Enda selaras ras nina Tuhan man Abraham waktu si e, "Adi kam ngaloken pasu-pasu, kerina bangsa jadi ngalokenca. Tapi adi kam ndatken hukumen, kerina bangsa ndatken hukumen." Enda me si nubuatken Zepania. Tapi senina ras turang perpulungen Tuhan, amin bagi gia nina Zepania, ya, Tuhan tetap nginget kerna keleng atena nandangi perpulungen, nandangi bangsa Yehuda. E maka Nabi Zepania menubuatken maka umat Tuhan si la kena pagi i bas penghukumen e. Kan berarti penghukumen e pasti jadi. Ya, adi enggo ngelakoken kesalahen, ya harus memang dipanis, dihukum. Ya, Allah tidak kompromi dengan kesalahan. Adam ras Hawa pe, dua denga manusia asum si e, kenca ia ndabuh ku bas dosa, tetap nge iukum Tuhan. Itulah Allah yang tidak mau kompromi terhadap dosa. Tapi lit pagi si tading kenca kerina manusia ndatken ukumen, nina Nabi Zepania, maka kerina si tading enda pagi lanai ngenanami kiniseran. Malapetaka lanai reh man bana. Sebab i je pagi Tuhan si ringan ras bangsana. Raja si memerintah ikatakenna sebagai pahlawan si mereken kemenangen. Ia reh pagi sebagai pahlawan si mereken kemenangen. Enda me nina Zepania. Senina dingen turang perpulungen Tuhan. Raja si inubuatken Zepania asum si e, beribu-ribu tahun yang lalu, enggo tergenapi i bas 2000 tahun si enggo lepas, 2021 tahun si enggo lepas. Karena masa perhitungan tahun dunia ini masa perhitungan Masehi. 2021 menem 2022 enda pagi, kai si enggo inubuatken Zepania enda enggo tergenapi. 2021 tahun Yesus reh ku doni enda. Enda selama 2021 tahun me ia enggo reh ku doni enda. Aku e maka kupilih Yesus jadi rajangku. E maka kupilih ia sebagai pahlawan man bangku. Ya. Aku jadi kalak Kristen labo situhuna mulai kitik nari. Tapi kenca aku enggo erlajar i bas katekisasi. Lang adi waktu kitik-kitik nari labo kuangka kal ban bapa nande marenda pertua, nora, lahir aku, ban ia Kristen, aku Kristen. Lang adi mindo ia la Kristen, aku pasti la Kristen. Ma bage kita kerina enda. Tapi e langa cukup. Kita Kristen labo hanya erkiteken orang tuanta Kristen. Tapi kita kalak Kristen erkiteken enggo memang si utamaken ia i bas kerina. E maka i bas aku katekisasi, erlajar je e mekap soal agama-agama. Lit agama A, B, C, D, E, F. Agama A, si mbarkenca ia la pernah lit inubuatken ia mepagi jadi penyebar agama e. Ndak ada. Ndak ada berita sebelumnya itu, ndak ada. Tapi kok malah ada yang percaya kepada dia? Agama B pun juga begitu. Dia juga tidak ada yang menubuatkan dia akan datang. Malah dengan pikiran filsafatnya, ya, dia memberikan suatu dogma kepada orang, maka dia kemudian membuat banyak pengikutnya. Dan C juga begitu. Tapi ketika aku mempelajari tentang Kristen, maka kupilih aku jadi kalak Kristen erkiteken Yesus sebagai pahlawan e. Ia sope reh enggo leben ituriken kalak. Bas padan si ndekah nubuat nabi, reh me pagi, reh me pagi ras si debanna kerina. Dan itu proses yang cukup panjang, beribu-ribu tahun. Dikunekenca min ndai, la reh Yesus e i bas padan si mbaru, bual kerina nabi-nabi e. Ma bage. Sebab mulai Yesaya, Yeremia, ras si debanna, turikenna lit pagi nabi, lit pagi Anak Dibata i bas tunggul Isai Daud nari, ia me pagi si memerintah, ia me juru selamat, Immanuel bersama kita. Begitu semua katanya di dalam PL, Perjanjian Lama. Tapi kalau mun tadi tidak ada Yesus, itu semua berarti bohong. Tapi ternyata apa yang dia bilang itu betul adanya dan terrealisasi melalui Yesus Kristus. Tuhu kal Yesus enda kalak si enggo nubuatken i bas nabi-nabi Perjanjian Lama. E maka, wah, enda kap nca si tuhuna ateku. E maka aku memilih untuk menjadi pengikut Yesus. Lang banci kap bicara min ndai la bage, bebas kita, tidak ada paksaan untuk menganut agama yang lain. Termasuk kita tidak dipaksa untuk menganut agama Kristen. Tapi iman kita, Yesus yang lahir itu adalah Yesus yang dinubuatkan dan hanya Dia yang dinubuatkan dan terrealisasi i bas kegeluhenta manusia. Senina dingen turang perpulungen Tuhan. Nina Jesaya, Raja si nubuatken e enggo reh, e me Yesus Kristus. Ia reh sebagai pahlawan si mereken kemenangen ngelawan dosa. La lit kita ngasup ngelawan dosa. Ketika kita berjuang ngelawan dosa, nina Martin Luther, "Ketika aku mau melawan dosa, dosa itu semakin mengikat dan menarik aku." Nina Paulus, "Asum kutadingken kerina si male e, tapi si male lalap atena narik aku." Ndak ada kita yang bisa melawan dosa. Kecuali kita mindo man Tuhan, gelah Tuhan si ngelawansa dosa e si lit i bas kita. Ia me si mereken kemenangen. Kerehen Yesus enda pe la hanya i bas kita ernatal, sebab situhuna Natal enda hanya memperingati. Sebab Yesus enggo reh memperingati, tapi yang kita peringati jauh daripada itu adalah kedatangannya yang kedua kali, yaitu parousia. Reh pagi Ia, kita enggo sikap. Enggo sikap. Ola bagi lima diberu si lenge, si reh ku bas pesta, erkiteken si mada pesta langa reh, sangana nina lilinna, La lit persiapen minakna, maka reh raja si mada pesta, nimpet lampuna, sehingga ia la ipebengket ku bas pesta e. Tapi lima diberu si pentar, bage kasus sama, tapi ibabana minakna, persiapenna. E maka kenca nipet lampuna, iisina ka, isaganina ka, e maka banci ia bengket erpesta. Sebab asum si e, pesta i bas gelap, adi la lit lampu, la lit si maba lampu dikatakan sebagai penyusup. Ya. E maka bengket ia erkiteken asum reh raja, lit persiapenna. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, i bas doni enda melala kejahaten ras dosa si erbahanca Tuhan merawa. Tapi siingat, maka Tuhan e i bas keleng atena tetap iberekenNa man banta. Saja Tuhan la ersura-sura gelah kita bene i bas dosa. Tapi iutusNa AnakNa si Tonggal, Yesus Kristus, guna mbabai keselamaten man banta si tek man Tuhan. Jadi Tuhan menuntun kita gelah erdalen i bas dalan keselamaten si enggo iberekenNa man banta, seh maka kerina kita, kita me umat yang tersisa tadi. Ya, umat yang tersisa tadi dari penghukuman Tuhan, yang merasakan kesukacitaan, kebahagiaan i bas kegeluhenta. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, asum kita menghadapi berbagai pergumulen i bas geluhta, ise kapndu si perlu siandalken? Ise si banci mereken jaminen man banta i bas sidekah kegeluhenta? Ndai nats firman ngatakenca bahwa pahlawan si tuhuna si banci njamin kita ngasup menghadapi erbagai-bagai perbeben kegeluhenta, e me kap Tuhan. Yesus Kristus, Ia me pahlawan si tuhu-tuhu, sebab Ia nggit ngkorbanken diriNa mate i kayu persilang guna keselamatenta. Jadi, payo memang maka nina temanta ndai, Yesus e reh mereken kemenangen. Ia mereken kemalemen ate i bas kegeluhenta, sebab Ia ringan i tengah-tengahta. Jadi, sukacita Natal semakin dekat dengan kita. Seh maka i bas paksa enda, kai nina Tuhan ndai i bas pengogen, nuriken kerna kalak si enggo imenangken Tuhan, ia arus nggeluh ncidahken kegeluhen si mbaru, sikap geluh si mbaru, la hanya baju enca si mbaru, tapi perukurenta pe perukuren si mbaru. Nina ndai Yohanes, "Ise lit dua bajuna, arus iberekenna man kalak si la lit bajuna, bage pe ise si lit nakanna, arus ibagikenna." Enda kam perbahanen ka pe. Ya, ola kari mengingat kerna kata enda lit kap sekalak hamba Tuhan, khotbah ia bage bas sada perpulungen, enda kam mekatep minggu ketelu da berkat hamba Tuhan e ku tukar mimbar, ikut anakna. Ya, anakna e kira-kira tamat SMA, SMA denga bage kelas sada. Turikenna enda, "Ise si lit dua bajuna, arus berekenna sada man kalak si la lit bajuna," nina. Khotbah bapana enda, is, mantap kap bapa e khotbah tena. E maka mulih ia ku rumah, medem me bapana ndai. Kari jam 7 kira-kira lit PJJ, medem ia. Ca medem ia, lit kap ndu kalak reh ku rumahna. Ia erbaju kaos, bergehen. Setar Tanah Karo lah e, bergehen, ibergehen kap bapa enda tena. "Oh, reh nina nde bapa, ise lit dua bajuna. Bereken sada man kalak si la lit bajuna, mantap kuidah khotbah bapa ndai nina. "O bang, o papa, timai-timaina, kai nakku? Timai tisik iana." Ue, laus ia ku rumah buatna, ku kamar bapana ndai, jas bapana si pakena ndai. Jas ndai. Sebab bas kamar lit dua jasna. Lit dua je gantung bas henger. Bage nina bapa ndai, buatna jas ndai, "Pa, enda ndi pake gelah ola kam bergehen," nina. E maka, "Bujur nakku," nina perbapan ndai. Jam 6.30 medak ma bapa laus ena ku perpulungen. Adi jah da kam biasa nge kita erjas, adi PJ Dewan Bergeh, jaket biasa. Latih ka bapa ndai. Ia. Enggo kuskas ia. "Kai e, Pa?" nina Nora. "E ka, la ka kuidah jasku e. Ena ndai si kupake sada nari la kuidah, enggo belau ne perpulungen jabu-jabu e," nina. "Aku pe la kueteh. Kai daramindu e, Pa?" "Enda jasku sada nari la kuidah e," nina. "Ih, bagenda, Pa. Pasti malem atendu ngenen aku, Pa. Meriah kapndu ngenen aku. Engkai maka bage nindu?" "Nindu ndai khotbah adi lit dua bajuna, bereken sada man si la lit bajuna," nina. "Lit ndai kalak la erjas, bergehen ia, e maka bage nindu ndai, Pa. Kubuat jasndu ndai, kubereken man bana, Pa. Ma mantap, Pa," nina. Reh ne bapana ndai, "Icel. Enggo kap bahaya kitena." "Engkai, Pa?" "Ah ndai kataku, ah ndai nakku, man kalak ah kataku. Lo man banta ena enggo bene kita enda," nindu. Kita la bage, termasuk man bandu kam duana calon pertua kami si tangkuhken. Ola kari kata man kalak ah ndai nge lo man banta nakku ni, man banta lebe. Maka ola rembak-rembak pagi bandu jasndu. Sada buniken idah anakta pagi buatna ka bage ia. Sepatu pe ola rembak-rembak, ban lit ka dua sepatu bapa tena. Berekenna ka. Kami bas pelayananndu pagi ola bage. Bage pe, ya, i bas melayani tandana kita enggo ngaloken Yesus sebagai pahlawanta, ya. Seorang pahlawan tidak memilih-milih siapa yang mau dia lindungi. Itu pahlawan yang sejati. Tidak dia pilih-pilih siapa yang lindungi. Yesus tidak memilih-milih siapa yang harus dia untuk berkorban. Tapi apa? Untuk semua orang nina ndai. Kita kerina, terlebih kam duana pe bage. I bas pelayananndu pagi ula kam erpilih-pilihen, seri kerina. Ya, seri kerina. Ula erkiteken kita melayani kerina kita enda perpulungen. Ola erkiteken lit bas kalak maka nggit kita ngelayanisa. Adi la lit bas ia, la nggit kita ngelayani, ola bage. Kerina seri. Lit ras la lit, mada ras lang. Seri kerina kita melayani. Aku asa gegehku kuusahaken bage, bagelah. Lang lit kakakndu sada perpulungen kakndu. Mate jemaat ndai. Enggo ka Saitun, 99 tahun. Jadi ia nari nca tading rumah. Sekalak. Idilo Dibata. Teh, katakanlah pandita bagelah. Teh pandita ndai, enggo ka mate nini ndai. Ia pe tading si sada nge, guapa pe kari, reh nge kari keluarga, ntah pengepkep e, suruhna kang kari aku nguburkenca. Ka ia ndai pe lo lit, lo kari tergalarina pe nyuci jubahku nina. E maka reh kari ia, ya, adi lit kari dahin si deban, kutadingken nge nina. Payo reh, reh keluarga, reh pengepkep perpulungen. Tok, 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 kai? Bagenda ngenda, masuk, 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 mari, mari, kai dahin aku? Bagenda ngenda, pandita, enda kap keluarga orang tuanta ndai si ngadap man Tuhan ndai nina. Oh, ya, ya, kai kin atendu dah? Bagenda ngenda, kila, nina. Kai? Enggo lanai lit nande ndai, e maka kila sura-sura kami, kam nge ate kami ngeliturgikenca nande ndai, nina. Reh ne pandita ndai, enggo pas kataku ndai. Aku kang suruhna nina. Bageng, bageng permen, ue kila, ih, enggo, gualah e permen, nina. Gua, kila. Lit ka keri dahinku sermon klasis, jam 4 ka keri benaken. E maka, lo kap herdere e permen, lo dalih. Pertua e pe liturgi kenca. Naka, ma bage kak du pertua naka. Rena pertua, nina ka mungkin. Ah, nina. Labo kila kam ngate kami kila nina. Bagenda aku ngateku permen, tapi gua ban lit ka kari pertemuan bas klasis jam 4. E maka la derek permen nina. Iya, adi bage kila, bage nangenda kila nina. Kai permen? Adi kari pertua kari ngeliturgiken nande ndai permen. Kila. Adi kubereken kari pencuci jubahna 2 juta kila. Bias nge kak du kila, nina. Man pandita ndai bagelah. Rah gua kin pertua, gua kin pertua. Jam piga kin? Jam 4 pandita nin. Banci permen, banci pagi kepe sermon ndai nina ka. Pagi kap ndus, pagi nge sermon ndai. Ande wari kai kin e? Wari Jumat. Oh, Jumat si reh kepe nina. Banci permen, banci, banci. Aku pagi, aku, aku. Mantap permen, lo dalih, lo dalih nina mis. Adi bage kap ndu serayan, menggom kap ndu man reformasine. Enda la banci bage. Kita kerina serayan, pahlawan si enggo ialoken kita, la ia ngena atena adi kita erpilihen. La. Ya, maka aku pe bagi gundari Natal-Natal bagenda aku. Adi lit kalak ngundang Natal, aku lo kupikirken duitna. La kupikirken duitna, janari rehna duitna, gua duitna, la kupikirken e. Cukup panitia saja si ngukurkenca. Oke, iya. Aku la kuukurken e. Sebab memang begin kita ipanggil, e maka kam pe si tangkuhken sekalenda, enggo ialokenndu pahlawan e bali ras kami kerina, pengasup kam dahiken dahin pelayanenndu. Tek kam, ola kam sangsi. Lit Nora si mendukung, e maka kam pe Nora, ula lupa persingeti rusur man pertuanta enda adi lit tugasna. Adi lit tugasna persingeti. Aku Nora usur persingetina, gua lit tugasndu, lit. Ari Kamis enda ersikap kam nina, ue. Bage persingetina. Ence bas gereja pe, adi ras Nora kami ku runggu-runggu si deban pe kuidah Nora ia tunduk bage, tunduk bage. Labo ia tunduh, tapi ertoto ia, Tuhan pengasup pendeta, pengasup Bapa si anu, Bapa Adam gelah ngasup ia, mbarken katandu nina. Ertoto ia. Kam pe pagi bage. Adi erdahin pertua enda kam Nora kami duana, dukung dia dalam doa. Ola lit kak du bagena, lit naras Moriana baba renungen, kai kap lu, ia selama Nora, pertua ndai, pendampingan ndai baba renungen, mulai benaken khotbah ngasa dung. Ngena rusuh. Ia la percaya diri. Teman lang si jadi pelayan erkhotbah, ia lalap. Ngena rusuh. Noh, nina sukla. Kai nge salah, kai nge salah. Ula, kam pagi ula bage Nora, baik saja bage aja ban. Khotbah pagi pertua bas PJJ bas ja, reh kam, nen saja ia. Adi bage nindu, semangat ia. Lang adi doktor, profesor pe ngerana bas mimbar enda, adi kam perpulungen waktu ngerana berkhotbah ia, reh kam. Senina dingen turang perpulungen Tuhan nina, reh kam kerina. Nindu ia pasti gugup nge. Tapi adi nina, ai, pegedang-gedangna nge, maka bage. Adi tendu lanai pegedang, bagelah nindu, langa lit pidah si bage, langa. Adi Nora pe kunan, nina nari langa, nina langa mekin. Jadi bage Nora, kam harus tetap semangat. Sebab si menjadi pelayan e la hanya pertuanta, tapi kam pe ikut. E maka asa gegeh ras ngasupndu dukung ia, sebab Tuhan si mereken kemenangen, kengasupen man banta kerina i bas ndahiken dahin Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami man bandu sebab Kam reh ku geluh kami sebagai pahlawan. Pahlawan si mereken kemenangen, si erbahanca kami pulah i bas kiniseran. La e ngenca, tapi si mereken sukacita, damai sejahtera man kami, si iperluken kami i bas doni enda. Bujur Bapa, i bas Kam reh me guna kami kerina anak-anakNdu. I bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Pengakun kiniteken ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni, aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipaku ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluhuriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunar kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngadanken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam, persembahan. Seh me paksana genduari nehken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta, Masmur 50 ayat 23, ngataken, "Bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Ihirta ngendesken persembahen, rende kita. Endesken kami man Bandu. Mari ras kita kerina ertoto, toto kita. Kerina anak-anakndu, perpulungenndu, serayanndu enggo mereken persembahenna man bandu, Bapa. Alokenndu persembahen enda jadi persembahen si merim i adep-adepenndu. Janah ertoto kami ku Kam, gelah kerina anak-anakndu si enggo mereken persembahen enda, labo reh kurangna i bas ia, tapi reh buena pemerendu si mpar ialokenna arah kerina dampar kegeluhenna. Bapa, ertoto kami man bandu kerna kekelengen kami si enggo mereken tanda riah ukurna man Tuhan, e me keluarga Bapa Eski Pandia, PJJ Semirna. Erkiteken operasi mata Bapa Eski Pandia enggo erdalen alu mehuli ras enggo tahap pemulihen. Janah pe kerina keluarga lit i bas keadaan sehat-sehat. Mindo kami, Bapa, gelah tetap Kam si meningkatkan kondisi kesehatan kekelengen kami Bapa Eski Pandia enda. Janah pe malem atena, ersada arih keluarga i bas sukacita ras damai sejahtera. Rikut pe pendahin kekelengen kami enda, Kam si masu-masusa. Erlipat kali ganda ibahanndu man bana. Bage pe ertoto kami man bandu kerna keluarga Bapa Edi Brahmana, PJJ Semirna. Erkiteken tergejap i bas kekelengen kami enda, jabuna kerina lit i bas sehat ras mejuah-juah. E maka la malem atena adi la kin ia ngataken bujur man Tuhan. Alokenndu, Tuhan, pengataken bujurna. Janah pe kegeluhen keluarga enda Kam si masu-masusa. Ertoto pe kami man bandu kerna kekelengen kami si enggo mereken bagin perpuluhen i bas minggu enda. Tuhan dage si masu-masu kekelengen kami enda, sebab tergejap kal i bas ia, Tuhan, si lit i bas ia rehna i bas Kam nari. E maka pasu-pasundu jabu kekelengen kami enda kerinana. Bage pe ertoto kami man bandu kerna persembahan pengakuan iman i bas Bapa Heski Pandia. Pasu-pasundu kekelengen kami enda i bas ia mbuat bagin i tengah-tengah pelayanen GBKP Simpang Marindal enda. Bage pe ertoto kami man bandu kerna pelaksanaan Natal, Natal keluarga, tutup buka tahun keluarga. Iahkenndu kerina keluarga-keluarga kami gelah mbuat bagin, bicara dua telu gia rumah, tapi isempatken kami guna ngelaksanaken kebaktin i tengah-tengah jabu kami. Bage pe pelaksanaan penangkuhen serayan i bas wari enda, dua pertua kami ras keluarga. Pasu-pasundu pe kekelengen kami enda gelah i bas ia ngaloken penangkuhen i bas Kam nari, banci pe reh malemna atena, reh tambahna kemajun i bas GBKP Runggun Simpang Marindal enda. Rencana peridin kitik ras aloken i bas tanggal 25 Desember, Kam dage si ngaturkenca gelah kerina jabu-jabu si ipelimikenndu anak ku tengah-tengah jabuna banci itaruhkenna ku rumah pertotonndu, guna erbahan pertoton kerna ia, bage pe guna ngaloken ia jadi anak Tuhan, la hanya anak kalak Kristen, tapi menjadi pengikut Kristus si tuhu-tuhu. Bage pe kerna kekelengen kami, Elfrida Beru Tarigan, i bas ia ersura-sura paksana pagi bengket ku rumah pertotonndu enda, Kam si mpersingeti ia gelah banci pe janah perunggun ermeriah ukur guna ngaloken ia. Bage pe senina dingen turang kami si erlajar ngawan khusus, e me kekelengen kami si nikelengi kami Dinton Ginting. Ersurak malekat Tuhan, ermeriah ukur kami, i bas kerehen kekelengen kami enda erlajar ngawan khusus, gelah banci ersada ras kami i bas runggun enda jadi jemaat Tuhan. E maka pasu-pasu kekelengen kami Dinton Ginting enda gelah bulat ukurna, janah pe kam tetap si ngarak-ngarak ras si ngkawal ia, gelah ia pe jadi pasu-pasu man kami, man gerejandu, terlebih pe man jabuna. Enda me pemindon kami, Bapa. Ertoto pe kami man bandu kerna kekelengen kami si sakit, Nande John Mirsal Tarigan, Nande Coki Tarigan, Nande Sri Riahna Kaban. Tuhan tetap si masu-masu kekelengen kami enda, gelah ia pe pedas madan. Kolekte ekstra si sipeseh guna pelayanen PI, pelayanen pandita, pelayanen diakon ras terusna. Enda pe Tuhan si masu-masu kerina perpulungen, sebab arah si perpulungen ikut ndahiken dahin pelayanen gereja arah buat bagin mendukung dahin enda. Kekelengen kami si erulang tahun, enda pe pasu-pasundu, tambah umurna, tambah hikmat kepentarenna, tambah kemalemen atena, bagem pengarapen kami. Bagem Bapa, ertoto pe kami man bandu kerna kekelengen kami. Jabu na ras kami, Bapa Nopa Manik, jabu na ras kami, Bapa Angel Sembiring. Pasu-pasundu jabu enda, i bas ia pe tetap ermeriah ukur i bas pelayanan si nibahanna, gelah ia pe malem atena. Bage pe kami kerina si pulung enda, pasu-pasundu. Ertoto pe kami man bandu kerna orang tua kami. Orang tua ntah pe kalimbubu pertua kami Pinem mergana PJJ Epesus, si tading i Bandung, enda pe kam si masu-masusa, tole bereken kesehaten man orang tua kami enda. Bagem pemindon kami, sendesken kami kerina geluh kami ku Kam, sebab reh kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, bengket kita ku bas pelaksanaan liturgi penangkuhen, pengukuhen kekelengenta selaku jadi pertua i bas GBKP enda. O turang ras senina kerina, i jenda tedis senina ntah pe turangta si Mai Dianto Sembiring ras Yul Ananda Sinulingga, si enggo ipilih kam janah ipilih mulihi jadi pertua i bas perpulungenta. Sendah enda ia ikukuhken ras itangkuhken i bas gerejanta, jadi pertua i bas perpulungenta. Genduari siendesken me dahin e man bana guna periode 2019 seh 2024 i bas masa penyisipen. Begiken kam lebe senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, bagi kataken Rasul Paulus man Timotius nina, "Kalak si mesikel dat dahin pertua mesikel ia dahi dahin si mehuli, dage adi pertua la erpandangen langkahna, adi enggo ia erjabu sada ndeharana ntah perbulangenna, adi sekalak pertua e me persabar, meteh angkar, bicarana mehuli, pertemue, ngasup ngajari, la peminem-minem, la sikel rubat, tapi lemah atena, la perbual, la mediker, mehuli njujurken jabuna, adi sekalak la ngasup njujurken jabuna, kutera ia ngasup ngaturken perpulungen Dibata?" Begiken kam tole aturen dahin siendesken man bandu. Jaga dage bandu janah jagai rarasen e kerina. I tengah-tengahna iaturken Kesah Si Badia, kam kapen man si ngianisa. Lako mpermakani perpulungen Tuhan si enggo datna alu darehna jine. I bas dahin e atan, kune seninandu ersalah, ajari ia sanga kam pedempak. Adi la begikenna katandu, enggo dat kam ka seninandu. Adi begikenna katandu, enggo dat kam seninandu, tapi adi la ia nggit megiken katandu, bahanlah sada ntah dua kalak temanndu gelah esah kerina kata arah dua ntah telu kalak saksi. Adi e pe la begikenna, erkata kam man perpulungen. Ngiahken teman ku perpulungen minggu ras kebaktian si niaturken gereja. Adi la ia reh, ioratindu. Ndahi kalak si penakiten guna petetap kinitekenna dingen ertoto ras ia. Meritaken kata Dibata. Jagai bandu, jagai pengajaren ola menggo. Ertanggung jawab ngaturken perdalinen perduiten perpulungen. Dage, enggo begi kam kata Dibata kerna dahin pertua. Cidahken dage pertutus atendu ngalokenca, janah aloilah penungkunen enda. Tetap atendu ngelakoken lagu langkah si mehuli i lebe-lebe Tuhan Dibata ras manusia radu ras serayan Tuhan kerina. Tetap atendu ndahiken dahin pertua bagi si enggo isenaken man bandu. Tetap atendu mperdiateken kerina si tersinget ndai asa atendu, gegehndu ras ukurndu lit rembak ras kata Dibata. Erpadan kam ndahiken dahin si tersena ndai alu tutus ate i lebe-lebe Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen GBKP enda. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Adi bage kin si jemaken tan me kita, tanda tedap padanndu man perpulungen GBKP, janah lako ncidahken kininggitenndu ndahi dahin e ras kami. Si Maidianto Sembiring ibereken Dibata, Bapa ni Tuhanta Yesus Kristus, man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahi dahin si desken sendah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Si Yul Ananda Sinulingga, ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap, lako ndahi dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. E maka man bandu kam pertua kami duana pengalandu kempak perpulungen rikut ras Nora. Perpulungen ni Tuhan, kupindo man bandu, o senina ras turang, maka ipehaga kam kalak si erdahini tengah-tengah perpulungen Tuhan, si ngajari ras si mpermakani kam, janah pehaga kam kal ia alu ate keleng, erkite-kiteken dahinna. Alokenlah kekelengenta enda man pertua i bas perpulungen GBKP. Sampatilah ia i bas dahinna, tatang-tatanglah ia alu pertotonndu, gelah ngasup ia ndahisa. Amin. Mari ras kita ertoto. Enggo berekenndu kuasandu man pertua kami duana rikut ras nora kami duana. Jadi pertua i bas GBKP enda, lako mpermakani perpulungen. Pasu-pasu tole kegeluhen jabu kekelengen kami enda, pengasup ia ndahiken dahin si ampeken man bana. Kami pe perpulungenndu ikut natang-natang ras notoken kemahenndu sada jabu enda, gelah kerina kemahenndu ras jabuna pe jadi contoh man kami i bas erkiniteken man Tuhan. Sebab Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-Endenta nomor 54. Kekelengen ni Tuhan, seh paksa erkiteken keriahen ukurta itambahken Tuhan kemahenna i bas perpulungenta, e maka mari ras kita rende, janah sanga kita rende siendesken persembahenta man Tuhan, persembahen kerna penangkuhen pertua i bas GBKP enda. Rende kita i bas Kitab Ende-Endenta 420. Sembiring, mari ras kita kerina tedis. Perpadanenta man Dibata. Dibata nikapken kiniulin man manusia. Reh me Ia ku doni enda guna maba anak-anakNa guna bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. E maka ersikaplah alu tutus. Erpadan aku, Tuhan, ertutus ate ndalanken sura-suraNdu, bage pe i bas ngalo-ngalo kerehenNdu. Reh me Dibata peduakaliken maba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngarapken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, janah nggit aku nikapken dalan guna kerehenNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia alu rende. Mari ras kita i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketilah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Beritakenlah kerehen Anak Dibata man doni enda, guna si e, alokenndulah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa si masu-masu kam kerina. Amin. Ya, bujur ninta man Tuhan, banci kita kundul lebe kedisip. Bujur ninta man Tuhan, ibadahta i bas wari enda enggo erdalan alu mehuli. Ya, jadi, i bas kari nca dung ibadahta, tentu lit kegiatenta i bas wari enda. Jadi untuk si e iundang kami man bandu duana kam pertua kami, Pertua Bapa Tasya ras Pertua Bapa Corah, ku jenda kam erbelas ngerana ras ngundang terkait penangkuhen i bas wari enda. Sebab enda cara ilakoken kenca dung ibadahta. Ngundang. Ya. Pertama sikataken bujur man Tuhan Dibata, i ja kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli, janah bage pe kerna penangkuhen kami sebagai serayan Tuhan, enggo ka banci ilakoken. I bas si enda, i bas pasu-pasu Tuhan, ate kami dung kari kebaktinta enda, ula lebe kita mulih, sebab silanjutken acara, ya, i bas pasu-pasu Tuhan, man ciger alu sederhana kari kita i gedung serbaguna. Janah bage pe, ya, man perpulungen, ikataken kami melala bujur i bas dukungenndu, bage pe i bas perdalanenna pagi kedun enda, tetap idukungndu kami i bas doa, bage pe ngaku nge kami labo lit situhuna kengasupen kal i bas kami ndahiken dahin enda, tapi ya, radu ras kita kari sipersingetiSa. Mungkin i bas pengerana perbahanen kami si la akapndu pas, si banci ncurnaken Tuhan, ipersingetndu kalah kami, gelahna arah kai si idahiken kami banci tetap termulia gelar Tuhan. Enda me sitik bas kami nari. Bujur. Enda katandu, duana kam, ya, bujur, adi bage enggo kam banci kundul ku bas inganndu. Jadi, persingeti kami mulihi, nca dung kari ibadahta enda, lit denga silakoken acara, tapi enda kari silakoken i bas gedung serbaguna. Jadi, pendungi ibadahta man bandu pengkhotbah, liturgos ras imam, mari ku lebe enda kita. Sisehken me salam sehat man perpulungenta kerinana, salam mejuah-juah, sehat mejuah-juah kita seh ka jumpa i bas ibadah minggu si reh. Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur. Oh, banci enggo dung. Ya, jadi bagi kata kami ndai, segera kita ku gedung serbaguna, je kari siaturken uruten acaranta i bas wari enda. Itimai kami kita i bas gedung serbaguna. Bujur.